Di kami sayang demah indah berubah Tuhan sayang bertambah demah oi dan kalailalai dan kalailan kalakudide sama langai girang demah badongkan nonanai iwarga banan demah mau dahanya lalai elok lalai Ampia kiri ilema jawab pasangan kanduang kau lagi dalam beda hati yo lema hati yo Elola lagu mama oi ditanda akan oi tuan ko iyo bagurawa wa malam konema sama lama kola di mayo barabana nema inge kumandan lolai de anak abu ande dai di kitsuayo lalai
lagu dan dinyo di banyak ini.
Sia sayang dicari bulia, nan tapi hati membasuh. Onde yo, nan tapi hati alur lagi cara salam onde yo, lagi cara yo salam yo. Juga manakah sairnya talita kami rantang panjang nabi bani pamutuyo onde yo nabi bani ya koi mamutuyo.
Buria kana banyak deda ega sasino. Buria kana banyak deda ega sasino.
siang mencari udah bakal cuma tuh sarupo najo laki lamo disinggoti kai bolai apa sadang amarando laolai pak aku tak abarendo hanana marendo matali tali kok nama jalian ku tak abarendo dapat apa cari bini makanya kabake apa kecuma doa ini ya senama uranyo tujuankanlah sama anakku jale kami main bau lalai utang barendo nan Pak Ilyas nama uranyo Pak Ilyas nama uranyo na jale sama begini rancana kacamata sangat tiada dipandang bolalai utang barendo barendo Jalia udah nabah topi yang kamaru sama itu dan Pak Ilyas ini jangan anda jadi bocah Pak Ilyas terima kasih baik sama lamanako menjadi apa pakai topi agak samiri bejo jandola utama barendo barendo tolong vitamin apa Pak Ilyas makan atau de paring sabun cinako ilalada kutabarendo nana barendo atali tali oi mancali ada kutabarendo pakai tua umum menyocap
arjon dulu berjanji arek bakal nuhana di sinar dulu apa berjanji berjalan luru ila masuk abanda simpang latigo baga bunalawe indah labuwe mato mamanda hati dan harum yo harum cambe kok udah dibakar orang hati dan harum yo harum cambe yo udah menyutiang orang.
bahasanya kita hadapi naganda hati hadapi bahasanya kita
Walaupun
subarang oi nana bini pak aja ditambah pulau mancan yang muda nana basi sumui tak bayang de awak lagi nana lamu oi kamari rumi de namanya bui kalau cuy ko agak lagi ayo oi kamari rumi awak namanya bui tak pula mani dah kau joyo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istirahat agak 10 menit. Mungkin permintaan dari ibu-ibu yang nanti yang ingin berfoto jo artis itu sayang untuk dilewatkan kan. Mungkin break sebentar 5 menit because foto dia waktu 10 menit. Langsung saya ikut agak kan Bu. Ibu-ibu siap-siap Diko ya Bu, jam 10. Istirahat.